Халӑхсен хушшинчи туслӑха ним те ҫитмест. Нумаях пулмасть чӑваш делегацийӗ Молдавири Кӑпчак ялӗнчен таврӑнчӗ. Унта тӗрӗк халӑхӗсен фольклор фестивалӗ иртрӗ. Ҫиччӗмӗш ҫул ӗнтӗ Чӑваш Республикин делегацийӗ Молдова Республикинчи Гагаузи автономийӗн Кӑпчак ялне ҫул хывать. Кӑҫал ял 224 ҫул тултарчӗ. Ҫак кунах кашни ҫул чиркӳ уявне те ирттереҫҫӗ. Ирхи кӗлле пӗтӗм ял халӑхӗ пухӑнма тӑрӑшать. Вӗсен йӑли тӑрӑх служба хыҫҫӑн пурте сӗтел хушшине ларса апатланаҫҫӗ. Унтан халӑх ял варрине пухӑнчӗ. Чи малтанах уту иртрӗ. Унта ял предприятийӗсемпе тӗрлӗ организаци ӗҫченӗсем, вӗренекенсем, шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗмпе ҫак ялта 15 000 ҫын пурӑнать. Гагауз халӑхӗ театрланӑ представлени кӑтартрӗ. Гагауз халӑхӗн пултарулӑхӗпе паллашма тӗнчери тӗрлӗ кӗтесрен хӑнасем ҫул тытаҫҫӗ. Хальхинче те Болгари, Турци, Беларуҫ, Азербайджан ҫӗршывӗсенчен йышлӑ делегацисем килнӗ. Кашниех хӑйӗн тӑрӑхӗнчи юрри-ташшипе паллаштарчӗ. Чӑвашсен ячӗпе Аня Егорова Елпике юрӑҫ такмаксем каласа савӑнтарчӗ. Палланӑ кӗвве илтсен тутар журналисчӗ Габдул Барин Давлетгириев пӗр вырӑнта тӑма пултараймарӗ, ташша ячӗ. Уяв сӗм ҫӗрле ҫеҫ вӗҫленчӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттерни халӑхсемшӗн питӗ усӑллӑ, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма хистет, теҫҫӗ уяв йӗркелӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Цыпленков.